Los romanos decían que Saturno, el crono de los helenos, había escapado de Júpiter y sus hermanos, y vagando por el mundo llegó hasta las tierras de Lacio, y allí fue recibido amablemente por el dios rey Jano, quien gobernaba a orillas del río Tíber. Jano decide compartir su trono con Saturno y juntos restablecen en aquella tierra de Hesperia una edad de oro, un tiempo de bonanza y paz inigualada por etapa alguna de la historia. Saturno agradeció el gesto de Jano, enseñando a los hombres la agricultura y trayendo con eso el progreso. Todo esto no era sino la versión helenizada de la historia de Saturno, un dios agrícola de tierras italianas, patrono de la siembra, la siega y la cosecha, razón por la cual llevaba en la diestra una hoz, y cuando el dios conoció a los griegos es que fue asimilado a Crono y adoptó el arma de trabajo de Saturno. Se confundió con el tiempo por la consonancia de las palabras griegas cronos y chronos, y se asumió que la hoz era el símbolo del devorador tiempo. Las fiestas que los romanos celebraban en honor del dios, las Saturnalias, en un principio consagradas al tiempo de la siembra, el 14 de enero, y conmemorando la muerte del año, pues es invierno en ese momento, tal vez hayan contado con la muerte ritual de alguna víctima humana, y ello acrecentará la versión de Saturno como Padre Tiempo. Dichas festividades pronto adquirieron un carácter alegre, conmemorando aquella vieja edad perdida donde Saturno reinaba y todo era felicidad. Las Saturnalias evolucionaron a nuestro actual carnaval, que precede el nacimiento del nuevo sol, el equinoccio de primavera. En este sentido también, reconocemos al dios compañero de Saturno en el mito, Jano. Parece que estaba ligado a una idea solar, un dios sol vivificante que debió ser el amante de la diosa Jana o Diana, al cual la tendencia historicista del pueblo romano convirtió en un rey mortal, o al menos lo intentó, porque Jano fue adorado como dios. Sus efigies tienen un doble rostro, y esto se halla en consonancia con su carácter solar, la luz que resplandece en el alba y en el crepúsculo, la luz que abre y cierra el año. Por eso se le adoraba como dios del inicio y custodio de las puertas, los espacios de apertura y cierre. El bifronte Jano puede ver lo que pasa en la luz y en la oscuridad, en el pasado y en el futuro, y por ello su mes consagrado, enero, January, cerraba el ciclo agrícola y preparaba el siguiente que florecía en primavera. Se decía que Jano era amante o esposo de Juturna, una diosa de las aguas muy cercana a la diosa del lago Nemi, Diana. Así, el Padre Sol y la Madre Agua eran los procreadores de la vida orgánica. Después de su muerte, históricamente hablando, a Jano se le tributaron honores divinos y se elevó un magnífico templo. Se contaba que el dios había auxiliado a los romanos, evitando que el sabino Tito Tasio lograra conquistar Roma. Luego del rapto de las Sabinas por parte de Rómulo y sus romanos, el rey Tito Tasio logró sobornar a la hija del guardián del Capitolio para que les permitiera el acceso a la ciudadela. Los sabinos se disponían a rodear a los romanos cuando Jano hizo brotar ante ellos un surtidor de agua caliente, el cual los puso en fuga. Para conmemorar este milagro, los romanos decretaron que el templo de Jano permanecería abierto en tiempos de guerra para que el dios pudiera socorrerlos fácilmente, y fuera cerrado en tiempos de paz, lo que ocurrió de hecho solo en contadas ocasiones.
el pueblo de Roma identificó a Ops, diosa de la abundancia, con la griega Rea, tan solo porque aquella pasaba por esposa de Saturno. También llegaron a relacionar a Rea y a Ops con la extraña Lua Mater, diosa de la destrucción y la hambruna. Pero ninguna de estas identificaciones opacaron la que se dio con la diosa frigia Cibeles. Diosa de las regiones orientales, Cibeles tiene una antiquísima historia. Con el nombre de Cibebe ya la reverenciaban los hititas, y algunos la consideran tan antigua como el 5000 a.C., pues ya se adoraba una diosa de características similares en la prehistórica ciudad de Çatalhöyük. En la región que hoy ocupa Turquía, Cibeles era adorada junto con otras diosas de personalidades semejantes y de atributos parecidos, todas diosas de la fuerza viva de la tierra y señoras de los montes agrestes e indomables, diosas de las fieras y a la vez poseedoras de la fertilidad y el sexo amor a esta ligada. De entre las que ya conocimos, por ejemplo, a la diosa de Éfeso, Artemis, y a la chipriota, Afrodita. Sin embargo, Cibeles era adorada por los pueblos norteños de la península en diversos montes que se decían su residencia, como Cípilo o Dídimo, al punto que esa advocación local se le anexaba a su nombre o incluso se adjudicaba como nombre Cibeles del Cípilo o Cibeles Dindimenia. A la luz de lo anterior hay que reconocer que Cibeles era la gran diosa del Oriente y su mito principal la liga nuevamente con este prototipo de diosa todopoderosa. Ovidio cuenta una versión sobre el mito de Cibeles. Atis era un joven hermoso de Frigia y Cibeles lo amó y exigió al joven su castidad para hacerlo su compañero. Mas la dríada Sangaris se enamoró de él y fue incapaz de mantenerse casto. Cibeles cortó el árbol de que dependía la vida de Sangaris y ésta murió, lo cual provocó un ataque de locura en Atis, quien se autoemasculó, es decir, se arrancó los testículos y los ofrendó a Cibeles, y la diosa entonces lo volvió a aceptar en su séquito y junto a ella recorre los montes de Frigia. No obstante, otras variantes decían que Actistis, nombre de la diosa o incluso un ser hermafrodito, dio a luz un hermoso bebé, pero lo abandonó en el bosque donde fue criado por pastores. La criatura se llamó Atis y de ella se enamoraría la princesa de Pesinunte, pero la misma Actistis estaba prendada de él y se apareció ante la pareja confesando su amor y su maternidad a la vez. La princesa se ahorcó y el desventurado Atis se emasculó a fin de evitar el incesto y murió desangrado. La diosa, arrepentida, rogó a Zeus restableciera la vida de Atis y éste aceptó. Atis regresó a la vida y viviría una inmortalidad afeminada, como lo era su condición. Una versión un tanto historicista asegura que Cibeles era la hija de los míticos reyes de Frigia, Manes y Díndima, y que fue criada y adiestrada en la música por el sátiro Marcias. Cibeles inventó la flauta, el tamboril, a más de la medicina veterinaria. Ya madura se enamoró de un jovencito, Atis nuevamente, y en el bosque los amantes consumaban su pasión cuando fueron descubiertos y los lugareños asesinaron al pretencioso pastorcillo. Cibeles enloqueció y se extravió para siempre en el bosque. Midas, el rey siguiente, instauró su culto y celebraba la muerte de Atis, cortando un pino que lo simbolizaba y llenándolo de cintas para darle vida nuevamente y calmar así la furia de la loca diosa. Todas estas versiones se reconocen en una antigua
antigua historia, la del hijo amante de la diosa, que como Adonis antes, simbolizaba la vida orgánica y cíclica, en tanto que la diosa era la eternidad. Pero también las leyendas se hacen eco del culto que se tributaba a la diosa en las tierras frigias, donde no era extraño que los sacerdotes se automutilaran para demostrar así su amor a la diosa, o quizá para acercarse a su feminidad. Dicha práctica fue la que causó más viva impresión a los pueblos occidentales, y por ello trataron de entenderla construyendo tan extravagantes versiones. Los Gali, como fueron conocidos en tiempos imperiales, eran respetados y a la vez despreciados por su celo religioso, que los llevaba a azotarse en público e incluso a emascularse y consagrar sus despojos a la estatua de la diosa. Cibeles era la madre naturaleza, esa que prefiere las tierras altas con sus fieras. Patrona de lo salvaje, Cibeles también custodia las ciudades y de hecho es normal que su corona se componga de torres en las cuales algunos ven la transposición de sus antiguas montañas a un ambiente citadino. La diosa suele montar un león o permitir que estos animales tiren de su carro. Todo lo salvaje le pertenece, pues ella es la vida que los anima. Por ello es que Cibeles es patrona de las fieras, a la vez que también es la protectora de los hombres. Los griegos conocieron a la madre de los dioses, Cibeles, y la adoraron desde tiempos inmemoriales, pero es difícil saber si ya estaba identificada con Cibeles en una especie de migración temprana, o si también, pienso más factible, sea que con ese título se venerara el mismo concepto que he tratado de exponer hasta ahora. En cambio, los romanos recurrieron a Cibeles en tiempos de las guerras púnicas, pues los libros civilinos ordenaron que la diosa fuera traída desde su templo en Frigia, y los romanos solicitaron a sus súbditos orientales la piedra negra que la simbolizaba en su templo y que se decía había caído del cielo, quizá un aerolito. Una gran nave trajo a la diosa desde su recinto sagrado de Oriente y fue instalada en un templo en la propia Roma. Las extravagancias de su culto no la hicieron muy popular al principio, pero poco a poco fue siendo aceptada y ya para época imperial el culto a Cibeles de carácter soteriológico, es decir, que prometía una salvación después de la muerte, fue muy popular y como buena madre aceptaba a todos por igual y no como los otros rituales de un mismo tipo. Mitra, por ejemplo. Cibeles no tenía jerarquías ni era elitista. El éxito fue tal que en tiempos cristianos, Cibeles fue una de las grandes rivales del culto, y el emperador Juliano, apodado el Apóstata, elevó a ella un hermoso himno donde la reconocía como la diosa, la creadora, madre y sustentadora del universo. En pocas palabras, un monoteísmo femenino, como el señalado al principio de todas estas unidades.